Ah. Oke, kita mau mancing. Mancingnya di mana, Papi? Di sana lah. Nah, sapa teman-teman dulu, Mas Ella. Mas Ella. Nah, halo teman-teman lah. Halo teman-teman. Ini siapa ya? Ayo, ayo. Terus. Oke, teman-teman, kita sudah sampai tempatnya ya. Di sini nanti kita mancingnya. Ikuti terus ya. Jangan lupa di subscribe ya. Hei Pak, kenapa kita mancing dengan pancing? Wong jenenge mancing, ya nganggo pancing to lele. Yo pakailah sesuatu ki pada tempatnya to le. Pada tempatnya. Tapi mancing emosi. Kok gak nggawa pancing Pak? Nganggo seplak. Terus cangkemmu ngalah-ngalah ya Gus kotak ae. Ya wis ra usah kakean nyocot. Ayo gendang mancing. Strike le. Weh, nyandol. Iki jenenge welut iki, welut. Ayo munggah. Welut, bro. Ganti apa Pak? Bisa Pak? Aku tak gede. Masalah gede tenan iki le, tenan gede. Awas kali. Sabar. Ayo, bote. Ayo tol. Gede le. Nan pegangan. Timbul. Wih. Col. Halo teman-teman, aku dapat belum besar, aku pintar. Itu tadi mancing. Iya? Wah, besarnya. Coba kasih tunjuk teman-teman sini. Angkat lagi. Wah, salah. Besar itu. Coba Aku lihat. bisa. Awas lepas. Iya. Dia apa? Direkam. Nah, kena. Lepas. Di. Tarik aja bro ya. Wow, ada kemampuan dulu. Wih, besar bro. Ayo, santer belakang. Wah, di bawah. Dapat dua besar. Lagi. Mas Ella. Untuk meneh ora Mas Ella. Untuk apa tuh Pak? Iya untuk Pak. Untuk halaman palsu tok.
supaya harapan mendapatkannya. Can mau jadi gondol-gondol loh. Wih, digondol loh. Wih, tarik. Wih, dapat lagi strike. Strike bro, strike. Saya mau coy ya Pak. Tapi kata saya gede. Bawa. Bawaan. Sabar, tak ambilkan tempatnya. Setelah. Dapat banyak ya. Berapa itu? 2. Bapak saya mancing toh. 3. Kakainan tadi. Sudah nih teman-teman. Tunjukkan. Wah, mantap. Belut. Belut dikali wae kasar tuh. Awas digigit, Takut. Pegang. Senter ini. Tadi ya. Pegang. Tak bukain. Berapa ini? 3. Besar-besar rawan gigit tangan. Ayo minum dulu. Ayo. Bisa dibuka nggak? Enggak. Capek tak kamu? Pelan-pelan. Terima kasih. Weh, kamu dapat lagi? Bapak nih. Weh, double strike. Weh, besarnya punyamu. Weh, antoneh bro. Tuh hasil kita bro. Wih, udah apa ya? Wih. Yang namanya belut ini. Iya. Belutnya besar sekali. Sela saja ketutupan mukanya ini. Belutnya besar sekali. Untuk ketegi. Ayo pulang dulu.